Ассаламу алейкум. Беҳулиш сафар бухине сарвнаваниязда хабаям уневугев чеяс. Бисмилlah, алхамдулилlah, вассалату вассаламу ала расулилlah. Дагестан алдаги, Кавказ алдаги, амеруго рагу хаби, хабаям исправил буке, кикбокс, бокс буке, хунах бухулеб, харамам шараджан, хукараб боял. Чи қати сафарат ваққуле ватанани, для сбор буке, сарвнавания буке. Имам Шафиъи мазҳаб алдаҷанӣ ҳисси как қоқа бизеги беҳулваро, как данда бизе беҳулваро. Имам Шафиъи су сафара ту как қоқа бисканан, данда бисканани шарт буго тур сафар ҳава буге. Амма ҳарама бо ҳи сафар ҳава буго, ҳарама сафар буго. Димат ватса зади насиҳат буго, нус ҳарама бо ватан ҳилки рағва сарнава сувратани ҳебте ҳава спортаби гугари буке цугида буке самбо буке хунах бухвореб цугида ҳава спортабиз як аврат сибелхвореб ҳеб шарах безам буго худ ара хунах ки бухулеб як аврат сибелхолеб ҳеб бида спорта у қарор бисамаҷани ҳеб у қарабатани имам Шафиъи мазҳаба ода ҳинҷани сафар еб ҳавах си бухизе хелқон как қоқа биз яги данда бизе у қарабуго. Аллаҳу аълам.